Nā, ko ia tētahi o ngā ika ā-whiro o te 28, ko Noel Raihania o Ngāi Tāmanuhiri tētahi o te tini i whakamānawatia e te Kāwana Tianara. Mister Nolan Raihania of Tokomaru Bay, for services to Māori. Tata ki te 85 tau a Noel Raihania, ēngari kai te whakapau kaha tonu. Kāre ko ngā mahi noho i rō, i rō whare, i rō tari nei e. Koirā aku nei mai, koirā ka puipuingia te hau. Ko te whakatū marae, te whakaara kapa haka, me te whakatū i te māra kānga parakore tuatahi o Te Tairāwhiti, Nā whai anō kua riro i a ia te tohu āpiha. Ehara au, ehara au i te tangata hihia ki ēnā mea, kia, kia whakateiteingia au kia ahatia. Kāre ki au i, i pīrangi ki, ā, kia pēnā rawa. Nō Itāria tēnei waiata. Mamma, solo per te la mia canzone vola. He mana tuna. Sarai con te non ti sarai più sola. 17 noa iho ōna tau ka haere ia ki te pakanga. Ka eke te wā ko ia te toihau o te rōpū ā-motu a te 28. Rokohia e tamariki tonu ana i tērā wā, kāre anō kia eke ngā tau e tika ana mō tērā haere. Quanto ti voglio bene, queste parole. Hoki rawa mai i te kāinga. 2 tau pea i te kāinga, kātahi anō ka eke i te 21 ngā tau. I whakamānawatia a Henrietta Maxwell. For services to Te Kohanga Reo. Koia tētahi o te 120 e whakanuia nei i tēnei wiki. Ngahuia Wade, Te Karere.